Mekbur akanghon ketok mohan inti kathar kihir dayaram tokbi mirtan ke bang dovet sido ruptalinda avedetlo manai ke banga pirthi sido koson lo ni nang phan nang men irpo rup ke memute serlit chatlang aku ciklolong suatur themulang pirthe pathe angaphan adap klirdap kebang sita atur ka khelan nanglong phodun dilang nangle monjira sonte ruvi nang wan vekji nang cikli thepo kalivek ladet adap arani manvek mek selo het sitame theklong vek titi nangraje klolin kangtinga hutsitame mumang pen pathe ang vek nangke kopi akang honlone lake nangke miju asami jeme neke nanglong dun vekwe nang ta karbialam thekthe neta miju alam thekthe ang bong krong put alang roy alang kethe ne kedo lapu parai nang kedo hapu parai nang tanang parverun e ne tanang parverun e lasi nimang munalong wang vernang ni